Manatu le mafutaga o le mau O e manatua mai ita o tumau ita i lou fatu. Ia, ioe. O le fatuga lena mai i si alo pese foi lele ia Josh Tatofi. O le igoa o le pese, le tuuna oe. Ioe. Ia, e leai lava se tatou faamoemoega foi lele ua tatou faaaoga musika e, a, a o se, o se mea masani lava foi lea e, e tatou te talatalanoa foi ma, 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 ma faasoa. Ae tatau ona tatou amata i sina musika. A. Sole, se o au sole le iloa po o fea sole le, po o le a le loloto o le sami ulaula sole le mea e oo i ai lota faanoanoa pe a ka vaai atu ia Manatu Lelei. Ioe, o le mea lea e papau ma le mea na goto le, le, le Titanic le i, i lota faanoanoa pe a ka vaai atu i le tagata o Manatu Lelei. Le ke le iloa nei tagata sole po o le mea e moe sole. Ioe, le taeao po la ka te ula, la ka te ala fiafia mai foi le ka te faafeiloai atu i nai uo ma paaga ma ka kapega ka te alo vaai la ka fomai. Sole a maka mai le welcome back. Faafeiloai le uso. Ioe. Mulimuli ai nisi foi o. A e mulimuli a manatu lelei. A. Ia aua e seasea maua se tatou avanoa i le aso atoa. A se vagana se vaega e, e tāua ona tatou talanoa ai. Faatoa oso atu lea o tatou i se taimi o le aso. A o le susuga a manatu lelei. A, ia lea ua faatasi mai foi le uso ia Pei. Ia, mo le susuga ia Adeline. Ioe, a o le tagata lea o manatu lelei, mulimuli la i ai. A, e pei lava o le ake fealuai ma lau fagu fualaau foi lea o le Panadol. Po o le a le kiga o lou ulu i le aso, leai sau tupe, a, leai sau lunch, leai sau se tupe avatu sau vaiinu, a e vaai lava manatu lelei, a, Se i onosai mai lava, se i ou ai atu le mea lea. Se i onosai mai lava. Ia, lea ua maua. Ia, o le tulaga lena. Ah. Yes, lea ua i ai. Ioe, ua tatou talanoa nei a manatu lelei ma le go come back lea na sue taeao. Ah, ua ave lava lou mafaufau foi lea i le tulaga o le tatou o le tatou a foi nei. Pe a e fealuai i le aso atoa foi lea i le taulaga. Ioe, po o le a le lelei o sau seleni, a, a e fai ma e faitau i le faamalosi, maua foi le aka mai le susuga ia Manatu Lelei, e te i lava ua uma lou aso. Ioe, e te i lava ua uma lou aso. Ia, ma le tulaga foi lea, o le manaia foi o le faasoa foi a sia foi tamalii, po o se uso po o se uo foi o le tatou polokalame. Mulimuli la i ai, manatu lelei. A, na e maua la ia lea o le go come back lea ou te fai atu ai. Ioe, a o le suega o le ili, ili foi lele oso le lima. A, e alu faapea. A, lona uiga, alu i luma sau tua, alu i luma sau tua, a, o le go come back. Ioe, tele lava se galuega e fai. Ioe, ia ae soi ia. Leai lava se isi o le, o le alii lea o le tauga o mauma o le pemakasina lea na ala ai na toe oso i luga o lou mamafa i o i le mea na fua ai. Faafeiloai i lenei vaega o le afiafi. Ua mafai foi ona vaavaai atu o lo o outou mafuta fiafia mai i le tatou polokalame, ia, aemaise foi o tatou talanoaga masani e vaga i lalo o le faleoo, pei ona masani ai. A, ia, o fea lava le itu o le lalolagi o lo o e mafuta mai, faafeiloai atu i lenei vaega o le afiafi i le suafa manumalo o le Alii Faaola o Iesu Keriso. Ua mafai ona tuu mai lo outou soifua laulelei ma se ola vaivai o lenei faatauvaa. O lenei aso o ka Toeitiiti lava le uma mea na tusi i le api na faaaoga na faagaioi i le aso lenei. A. Momoli lava le agaga faafetai i le atunuu i le aumai o le faatuatuaga. O le mea lea na pise i le aso lenei, ola ola e. Ioe, totogiina o faletalimalo, totogiina o taavale rent, o le totogiina o o a foi nei o talavai ma mea faapena. Ioe, ia o le siakiina o tau o oloa i kamupani eseese a le taulaga. O le faiga mo mea o quote foi ia mo galuega tetele a aiga o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. Fealuai solo ai ku malo. E ta te fiafia foi lea o lo o aumai le faatuatuaga a le atunuu o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. Ia, ka fiafia e ka te fealuai foi. E le gata foi le le gaoka iloa ko ia ka ika makau o ia mea. A o le mea la fai lau tala. Sorry. Ua laiti mai galuega a le Kapeneta i galuega ia. Ioe. Ua laiti mai galuega a le Kapeneta i galuega ia ta te fealuai atu ai. Ia. O ai le ua faatasi mai lenei afiafi, faafeiloai atu. Malo le soifua manuia. Ioe, malo lava le soifua manuia. Ia tatou amata ia Meripa Pula o Tuika Tauanuu Tala Leo Malie Tupuola Taala. Ia, o Maria Lesina Tavae, o Ave, o Mene Taofua, o Sa Savina Vavatau, Logo Taeao, Filiaga, Atuai, ia o le susuga ia Terry Vaega. Oi, tamaiti o le MNRE, po o le vaega o le Vaai Tau Lapana Fou Talopapa, Paulo Sila, malo le soifua manuia. O Tai, ia o si ou tuafafine foi ia Samalaulu, ma le tatou kamupani po o le tatou faleoloa o le Atamai Store. Pei ona i ai lea foi vaega faatasi mai tatou le tatou faleoloa o le Atamai Store i luga o le tatou polokalame. Tatou talanoa faatasi foi i lenei afiafi. Ma e i ai foi nisi o vaega o le mea lea e tupu, ah, ua uma ona tapena le tatou ia, ia, ia nisi foi o tatou ad mo, mo, mo faapitoa. Ua ou le iloa po o le a le mea, mea foi lea e maua i le le masani o lima i ki o nei masini. E vaivai lava e iu lava ina tou toe fiu e vaai mai mun, a, ua sipaka moi ai i masini. Ia, o Rosa Alu, o Tina Kilali Aiek, o Pila Nifo, a, mm, ola le alu o le mea. Ia, ma le toatele o le atunuu mafai ona faatasi mai i lenei vaega o le afiafi. Ioe. Ae ua mafai lava ona tatou talanoa ma tatou faasoa i afiafi taitasi ona o le lagolago mai o nai tatou pisinisi la ia. Ioe. Lea e i ai le Ia, lea. Lea e i ai le tatou faleoloa o le Atamai Store i Aukilani, Niu Sila. A, pei foi ona tuu mai le tauau e lagolagosua i le tatou faamoemoe. Ia, ma tuuina atu ai tatou polokalame. Ia, ma, ma, ma taumafai foi lea e faalauiloa atu ai nisi o vaega ma le tautua o lo o mafai ona, ona faatino e nei foi pisinisi. Pei la ona mafuta mai ia si ou tuafafine foi po o le tina ia Samalaulu Simoli Vitawa i le itulau o le Facebook. Ia, ae le gata i lea, o le tatou auaunaga o le Atamai Store, a, i tulaga i mō mea o tusi faalupega. E i ai i latou lea sa, sa, sa tusi mai, ma ou tago avatu i ai le numera o le telefoni. A, fia maua ni a latou tusi faalupega. Mo le silafia e le atunuu, po o fea lava le itu o le lalolagi lea e te mafuta mai ai, e te fesootai la i le Atamai Store, e mafai lava ona faaoso atu i lau pusa meli. Ia pe la e se tusi Nini, ka se ofine ma ka tusi ngai. Pe la e se tusi foi lele e tele le tusi. E tele mai le api le, e lautele mai le api le, le tusi lea e talanoa atu ai. A, ae o se meaalofa lelei mo le Aso Sa o Tama. A e tatao foi e totogi ifo i ina le, le, le tusi a si ou tuaa o lo o i Samoa nei, ia e mafai lava ona lafo mai Samoa nei e, e, e i latou foi ia po o le tatou faleoloa o le Atamai Store. Ia, vaai po o ai e lafo mai ai i se isi o le aiga i inei. A leai, lafo mai ia te au le tusi. A, pe a faapea e, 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 ua e finagalo e, e totogi ifo sau tusi online i le Atamai Store, ia, ua, e le o se tusi tele. Fai se tamai tusi. A o le agofale, po o mea ia i totonu o le tusi, oka, e aoga, e le gata, ua amata ona faitau ai lau fanau tama lea. Lou atalii lea ma si ou nephew lea, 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 lea matou te mafuta nei. Ua amata ona omai e faitau le tusi lea. Ioe, ona o lea ua oo le level o tamaiti aoga i le, i mea o le Gun Samoa, le maualuga lea ua i ai le Gun Samoa. A, ua amata ona faitau i faalupega o nuu, faalupega o, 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 o itumalo. Ioe, lea la ua amata ona faitau i i tamaiti. A, ma o le tele ia o le aoga o le tusi lea e le gata o nai tama, o nai tama ia ua matai, a, e aoga le tama lea e leo ai lou pau. Ioe, po o fea lava la le itu o le lalolagi lea e te mafuta mai ai, oe le Samoa o lo o fia maua le tusi lea. Sootai le Atamai Store. Ioe, sootai le Atamai Store. A, i le tulaga foi lea e, i le tulaga o, o, o se tusi, ia fai meaalofa ai mo le Aso Sa Tama. Ia a mavae tama i lenei soifuaga, a la e aoga i le fanau. La e aoga i le fanau. Ia, o lea foi le aoga o lenei tusi, ua le gata ona aumai o lea ou te faitau ai ma ou iloa ai foi faalupega o le tele o lalafaga. Tusi lea o le 1915, lea na toe lomia i le 1930. O faalupega tuai lava ia i i. Ia, lea ua aoga i si au fanau aoga. Faitau ma malamalama ai foi. Faasootai le numera. A. Faasootai le numera o le 64 21 09 11 5 761. Ioe. 6 4 2 1 0 9 1 1 5 7 6 1. Ia, o le numera lena. A, o le numera lena, fesootai ai. O le tatou faleoloa o lo o i le maketi i Fugalei. O le Mackenzie Mini Market. Lea e taunuu le masina lenei, e ui ina le maua mai e le tatou oloa fou lea e sau le Aso Sa Tama, oka, matautia. A, le isi tatou uta fou lea e sau, a o le tele ia, ioe, o le tele ia o tulaga o oloa mo le aiga la o lo o i ai i le taimi lenei. Mea e pei o oloa e faatotoga ai totonu o umukuka, a, o aiga, maua uma. Tulaga i ulo, agagata. Ioe, la foi e maua ofu tino. Ae, ae afio ifo faatau se ofu tino mo si ou tuaa tama, afe ia i ina. La e maua ofu tino lelei lava mai Ausetalia. Ioe, la e maua ofu tino lelei lava mai Ausetalia. Fai se meaalofa mo le Aso Sa Tama. Ia a lea foi, o se ofu e ofu i le taimi o le toanai. Ioe, le Mackenzie Mini Market. Aselex Australia, susuga ia Lance ma lana auaunaga foi pei ona i ai. Ia, o le tatou pizza i Savaii, auoi le Maaola Pizzeria. A, le Maaola Pizzeria, ia, onosai mai la se i ou tagolima atu la se i avatu tatou. Ioe, ese le faiaga o le, o le alii lea o... Ioe. O le tagata nei o Iopu, o le matuai faiaga lava i le aumaiga o i luga o aka o le tatou kamupani pizza. Ioe. Lea, lea ua valaau le telefoni o le 685, a, ia po o le 729 2034, 729 2034, po o le 775 8106. 775 8106. Faafesootai se pizza mo le Aso Sa Tama. Ioe, faafesootai se pizza mo le Aso Sa Tama. Ioe, la e fai mai ia, ia Iopu ma le tatou Maaola Pizzeria i Neiafu i Savaii. Le faapitoa lea e alu mo le Aso Sa Tama. A lua au pizza lapoa e faatau. A. Ia. Ia, lea, mai le manino o le aumaiga. Se uma ou atu lea i luga se taimi o le afiafi nei. A lua au pizza lapopoa e faatau, ona maua fua laia lea o le isi, a, maua fua le, ia le isi pizza lalo ifo. Ioe, vaavaai i le faapitoa lea, lona uiga a lua au tama lapopoa e faatau, e maua le isi pizza laitiiti e, a foi nei e faalava ai au fuafuaga. Mo le Aso Toonai, lea fai mai, mo le na o le Aso Toonai lea la lumanai nei, ae Aso Sa i loa le Aso Sa o Tama. Ioe, Aso Toonai lea lumanai nei, ae Aso Sa i loa le Aso Sa o Tama. O se, o se tulaga lelei mo le faiga o le iputia a nai tama ae le i malaga i sauniga. Ioe, e tatau ona fai se pizza tama. Tatou lea i Savaii, Neiafu, lakalaka i Neiafu, oka, Matua masaga lelei le pizza lea ma le pizza lea i inei ia matou i Upolu. A, le isi ulupoo lea i tai o le, le George's, ia po o le susuga foi ia Mauu, tulou lava le, le afioga i le alii faipule. Ioe, tuai masaga lelei. Ioe, ou te le iloa ia Iopu po o sona uso masaga le faipule. Ioe, ioe, lea fai mai, fai mai Iopu ma le tatou Maaola Pizzeria i Neiafu, a faatau pizza lapopoa e lua, maua le pizza laitiiti e faalava ai au tapenaga. Ioe, vaai se pizza mo le Aso Sa o Tama. Ioe, mo na o le Aso Toonai le special ga. A o le kau la lea o aumai. A, lea la ou tago e vaai atu le kau. O le Ai, se le ma koe vai koe ma pe mai ro ro fai ma kau o felei ma o mea kai ka mai ki o le motu tele. A, o le large pepperoni, $55. Ioe, o le barbecue chicken, o le medium, $45. Hawaiian small, $28. Au, sole. Ke fai atu lau tala. Ah. Ou te le iloa po o le a le mea la a tuli mai ai Upolu e ai le pizza. La lea ua i Savaii le mea. Ah. Alu e feiloai ma lulu aao ma i latou o lo o gasesea lenei, nei foi pisinisi Salafai. Ia na tou talitonu la i ai. A e le kofo le pizza Savaii e sau ai Samoa mo outou o lo o o e fai malologa i le motu tele Salafai i le Aso Sa Tama. A, fai se meaalofa lea. A, aua ia, ia, ia tausiga o le, o le taeao. Fai se malu taeao a nai tama ae le i foi. Ioe. Ia, o le tulaga la lena, nei afu i Savaii. Ioe. Le kau ngā lea ua aumai, o ke fai aku. A, ne kioa foi le tamaitiiti o Iopu a kau le sau i Apia. A, o ka, o lea ua lolofi uma i ai turisi i o i, i le tulaga i le lelei tapena o le auaunaga. Ioe, ia faafetai foi i sia foi uso, ia ma si ona aiga. Ia, faafeiloai atu ai foi i si o matou tama matua ia Taatiti. Ioe, ua mafai ona faatuina ma se tofa e faatu le pisinisi lea i Motele Salafai. Ia, ua vaai e, o mea lea ua maua i Upolu la le foi ua taaalo mai Salafai latou. Ioe. Ia, ma le tatou lagolago autu, le kamupani faamama avega i so o se vaega, a o le tulaga i le fausiaina o tulaga i meafale ma oloa aua le faatotogaina o lou maota ma lou laoa. Ia, po o le tulaga foi lea, po o le a lava le ituaiga fale na i ai, e palasi loa i ai le isi nofoa o le moatoga, auoi ka fiola e. Se pei ua e saofai i le five star. Ia, e le selu foi le kamupani, a laga ua iloga lana tautua i le atunuu. Le tatou lagolago autu, le moatoga. Ia po o le tatou aiga o le moatoga. Faafeiloai atu ai foi i lenei afiafi i le, le afioga i le alii pule sili. Ah, o le pule sili. O le upu lea alu atu, pule, ah, sili. Ia, po o le afioga ia Lupe Matasila Vaa, ia, ma le faufautua a le tatou kamupani, si ona faletua ia Leala Tagomoa Fuimaono Sufali ma le tatou aiga o le Motoga. Faafetai i le lagolagoina foi o le tatou polokalame i afiafi taitasi ma so o se taimi. Ioe, ma so o se taimi. Ua mafai ona tuuina atu lenei polokalame ona o tatou auaunaga mafai foi ona lagolago mai tatou te mafuta ma tuuina atu tatou talanoaga i mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu. E i ai si vaega lea sa, sa e ao ona toe faamanatu i le tatou atunuu. Tulaga i oloa o lo o faagasolo ai le, le faapitoa i le taimi lenei. Pei la o seki nofoa, a, o le tau lea ua sipeso ai nofoa mo le Aso Sa Tama ma faaauau pea mo lenei afa tausaga o totoe. O le tau pito sili lea na pau, 50% lea ua pau ai. O lona uiga, afai o le oloa se ata faataitai, afai o le oloa e $1000 le tau o le, po o le tau o le a le oloa, lea ua alu atu o lea ua alu le pau po o le Father's Day Special lea e alu, a, mo nai tama, ia ma, ma o tatou aiga uma. Afai o le oloa e $1000, ia e iloa lelei, ona ua sefe le isi $1000. O le tau lea ua alu ai i le taimi nei, o le 50% lea e alu ai le special lea. Mo le Aso Sa o Tama, ma faaauau pea atu seia uma le, le, lenei afa tausaga o lo o mulimuli mai. Ioe, lea ua faagasolo. Ia o le tulaga lea, e faailoa atu lava i le mamalu o le atunuu pei foi ona ma talanoa foi ma le pulega a le kamupani, a, ma ou toe fesiligia ai le tulaga lea. E toe alu atu le isi tagata, na toe fesili foi laia i le isi discount. A, a o le mea lea e fia faamalamalama atu i lenei afiafi, ua afa le tau o oloa. Ioe, lona uiga afai o le oloa lea e 500 le tau, o na i totonu o lau taga le isi 500 o le tau atoa na o le oloa, a na ua faameaalofa e Moatoga, tuu i totonu o lau taga le isi, le isi afa, ae mai na o le afa na e totogi ae ave lau oloa. Ioe, ia o le tulaga lena. Ou te ofo lava ae toe fesili i se isi tau pau. E te fiu e sue le taulaga se kamupani ua oo i le 50% le tau i le taimi nei. Lau tala moni lea e fai atu, e te fiu e sue i Apia se kamupani ua oo i se 50% le sipeso lea e alu mo le Aso Sa o Tama. Ia o le tulaga lena. Valaau i ai le tatou kamupani o le Moatoga i le telefoni 2464 2464 po o le 31898. 31898. Faasootai ia le tatou aiga o le Motoga mo se seki nofoa. Ioe. Ma e faailoa atu ai i le tatou, le mamalu o le atunuu, o le Aso Toonai, e tapunia le tatou kamupani i le Aso Toonai, ona o nisi foi o, o fuafuaga faaleaiga. A, ia e pei foi ona i ai tapenaga o le Aso Sautama ka fiola ai. Po o fea le mea lea o le a fai Aso Sautama ai le, le pule, le pule sili o le tatou moatoga. Fua le faasau o le faasilasilaga faapea o le a tapunia le tatou kamupani i le Aso Toonai. A, ou te le iloa i ai, ae se i ou pipii i ai. A, o lau pipiiga lea i ai, a, ou te amata pipii atu le Aso Faraile. A, lea la ou pipii i ai, po o fea le mea lea o le a fai ai le, a, po e pe o i tua, a, ia pe te i ua o i Savaii. A, se i ou pipii lea i le afiafi o le Aso Faraile, le iloa pe te i ua vaai atu lou toalua ua ou le foi mai. A, a ua ka pipii lava alu atu lava le moatoga ma avatu ta ita po o fea e ave i ai. O le pipii laki lea la ou pipii ai. Po o fea le mea lea o le a o e faamanatu ai le le Aso Sa Tama o le tatou Ulupoo, ia po o le sao o le Aiga Sa Ulupoo, le Afioga ia Lupe Matasila. A, se i ou pipii i ai, aua tou te pisa i ai. Se isi foi i tago vili i ai a mea o lea la la pipii atu kota. A, aua e le la tapuni le tatou kamupani i le aso, le aso Toonai. Se i aulia, A, ua leai aso malolo le aso Gafua, seia aulia la le aso lua o le vaiaso fou. Ia ona toe tatala foi laia i auaunaga masani. A, ae lelei lou pipii i ai, ou te iloa po o fea le mea lea. Ia se i o ka alu atu ai foi ma ka ita ta te, a, afai e o i tua, a ua ita fia o lae. Ua taotooto foi ma loka, o le a foi le igoa o le, le ituaiga ofu foi lea le taele. Ia, ua lata taotooto foi ma loka suitcase i luga o le, a, aua o le tauga lena i matou vaitaimi, o le suitcase. A, lele ua faaaoga nei i le taimi lenei ua fai ma ato pau lavalava. Ae o le a taotooto foi ma loka suitcase i luga o le matafaga. A, se i toe lalagi loka pau i luga o le oneone. Ioe, pe a faapea e o i tua. A, la vaai foi la i ai, e le, e le mamulua e kota le avanoa lea pe a maua se, pe a ou iloa le mea e o i ai e, e fai ai le, le lotu o le Aso Sa Tama o le Afioga i le Alii Pule. Ioe, a o le tulaga lena. Tatou faagasolo, ia, na vave foi lea ona tatou malolo, e alofa atu ia te i latou la le... Alofa atu foi ia latou la o lo o mafuta mai le Malo tele o Meleke. O lele ua fai mai ua tea ea le tasi i le vaveao, sole a o lenei lava e faatasi mai. Ioe. E i ai ia nai nai aiga foi na fesootai mai lenei vaiaso ma faapea mai, a, i le tulaga foi lea i le aoga o nei polokalame mo nai o latou matua matutua. Ioe. Lau tala moni ia, faafetai lava ai le Atua o lo o aoga lenei polokalame ma nei talanoaga i nai matua matutua. I le tulaga o, o i le feagai ai ma gasegase o le tino. Ae faalogo loa ua pisa atu le tatou polokalame i lalo o le faleoo, o le tatou polokalame o le tautai ae, o le soa le pule, a, ma le tele o polokalame lagolago le Malo. Sole, e te i lava ua, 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 ua malosi faafuasei ma se loo matua, o se toeaina. Ioe. Ia, faafetai o lo o aoga le tatou polokalame. Faafetai lava. Ioe, e le o i ai lava se tulaga foi lea e, e o, o alu alu faapea mai, sole, a na le matamata lava le toeaina i le polokalame a le ugaalii foi lea i Sini e le malosi mai. Ioe. Ia, o le tulaga lena, faafetai. Tapenaga o le Aso Sa Tama, fai, fai faalelei. Aua foi ne i outou fai mea faapito i tiga. A, aua o le mea lea e i ai, a tapena le Aso Sa o tiga, A faapea e toe lua vaiaso o le aso sa o tiga, o le lua vaiaso lena e tapena mai ai le aso sa o tiga. A o le mea lea ou te iloa nei, auai ka fio lai. A tapena le aso sa o tama, faatoa tapena lava i le taeao o le aso sa. Ioe. Vaai, o le a se meaalofa mo le aso sa o tama? Fai sona ofu tino. Fai sona ofu tino. Fai sona ofu matagofie aua ia, ia le aso faapitoa foi mo nai tama. Ioe. Ona o au o lea e le i, a, o lea e le i, e le i matutua si au fanau e ono faia maia se meaalofa o le Aso Sa o Tama. Ia, a lea ou te, ou te, ou te iloa le, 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 le faatauaina o le Aso Sa o Tama. Ia ua maliu foi si ou tuaa tama. Ia, a o lea e i ai le tama o lau pato ou te faatamā i ai, e fai ai se matou meaalofa o le Aso Sa o Tama. Ioe, e faapena lenei soifuaga. Ae a ou pipii i le, le sao o le tatou aiga i le, a, Ia, ia mafai se meaalofa mo le Aso Sa Tama i le tatou, i le sao o le tatou aiga Sa Ulupoo, ia po o le aiga Sa, a, Sa Alavai. Ioe, tapenaga na mo le Aso Sa Tama. Ua ou talanoa nei tama. Se ua ou manatua vave ai lava le, fai atu ua ou manatua vave ai lava le tulaga i le, i, i, i aua e pei o galuega nei a tama, e o e logo fono a le nuu. A, e logo fono a aiga. Ua o nai tama e feoai e o e fai mea nei. Aemaise lava fono a nuu, o pito nuu, fono a itumalo. Sole. E i ai la le toeaina, le a foi nei le, le ugaalii palagi, a, leai o le toeaina palagi, ma lona, ua nofo ma le loomatua Samoa. Ua matai la le toeaina. Ioe. O le toeaina la na nonofo lava latou i fafo. Na nonofo lava latou i fafo. Ioe, ma le loomatua. E po o se a foi nei lelei foi faa-Samoa ae le malosi faa-Samoa a le fanau. Foi mai loa i inei ua fio mai nei i Samoa mai loa nonofo. Ua le taua le igoa o le alaalafaga. O le toeaina la ua matai. Aua foi lea ua fai lana tautua. Na tautua mai lava o ia i fafo ina ua nofo ma le loomatua. Tuli loa ia nai toeaiina ia masani ona tuli e o e, e o e tala'i le fono a le nuu taeao. Ioe, e o e tala'i le fono a le nuu taeao. Lea la, e manu atu lava le fono, a, ma le, ma e pei lava e i ai se mea o lea e faafatuulu i mafaufau o nai toeaiina ia. A, O lea fai mai le isi toeaina, sole, faafefea la pe a te ua aua le e fai si e fai si maualuga o le matai lea e matai ai ia, e fai si taua o le suafa lea e matai ai le toeaina, le toeaina palagi lea. O lenei la e o, aua o le tala a le, a le, a le, a le pulenuu ma le, ma le komiti a le nuu, aua ne i le logoa le, le toeaina palagi lea, aua o le toeaina lea, a, e taua foi sona finagalo. Ia aua o le toeaina foi lea o lea e tele ana tupe e aumai e, a, e, e lagolago ia taumafai foi lele ia ave i ai ia, e fai faalelei si toeaina o lea e maua mai ai nai tupe. Alu loa ma le talaiga o le fono. Valaau lava le fono. Ua mao mai e logo atu le savali a le tatou nuu, o le fono taeao. Ua mai e, ma mai e logo atu le savali a le tatou nuu. Ioe. Aua le, le fono taeao, mai le, mai le alii sili. Faapena. A, ia po o matai ia le vaaia le nuu. Alu lava le savaliga. Se pei e toso le taofilimaga ua toe lua aiga oo i luma o le fale o le palagi. O le toeaina palagi. Auoi ka fiola. Na tutū loa i lalo gafo mai sole. Se tago e valaau. Se o le pau lava le mea ia tau malamalama mai le toeaina le mea lea e valaau atu. Ioe. Fai mai loa ma le isi faakomikomi lea, fai mai, aua la le popole, tuu mai ia te au, se i oo loa i luma o valaau loa. Kaga oo atu lava i luma i ina le fale o le toeaina palagi, fai mai loa ma, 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 ma le toeaina, lau taga valaau le faa-Samoa, e valaau loa le faapalagi. Mai au manaia. Ioe. Ua mao mai e logo, e logo atu le savali o le tatou nuu. Ioe. Mai, i, mai alii sili, po o matai sili o le nuu. Ua mao mai e logo atu le savali a le tatou nuu. Mai matai sili. Ioe. E le o le taitai sili. O matai sili. A, ia po o matai ia lea e pi e faapalepale ma, ma o latou lea lea tausia le nuu. Faliliu loa e oe. Mangua la e saofai mai le toeaina i luma o le faakaumata o lona fale. Excuse me! Excuse me! Tilotilo atu ai le tilotilo mai. Excuse me! Ioe, na tilotilo mai le toeaina. Oso loa ma, ma le toeaina le faliu. We are here to bail the walk of the village. We are here to bail the walk of the village from the first round up. Ma kou faalogo i ai. Ah, o lea omai e logo mai le, le, le savali a le nuu. Faaliliu sao ae kama, kama sasao. Ua mao mai e logo le, logo atu le savali a le tatou nuu. We are here to bail the walk of the village. Ua vaai, liliu sao lava le logo i le peau, liliu le, le savali a le nuu i le walk. A la e malamalama. Ioe, o le mea la e ofo ai, kai, le vaega ia o matai sili ia. We are here to bail the walk of the village from the first runner up. Vaavaai ai. Misi a ma matai sili ae omai ma mea o kavaga misi. Io, le afiafi la nei. Ah, I'm here ah, to bail the work of the government. Ioe, tatou talatalanoa. Tulaga lea e fia avatu ai se tatou talanoa, e le umi se tatou talatalanoaga foi i lenei afiafi. Aua pei lava foi lele ia a o le atoaga, ia ou te iloa foi o le aso a taeao. A, o le tatou walk la lea la a, lea la a tatou talanoa i le afiafi lenei, a, lea la a bail atu. A, o le tulaga lea e i ai le tatou lakapi Samoa. A, o lea ua i ai le, o lea ua i ai si tulaga faaletonu o tatou mai le, mai le tatou faaogoogo atu ai i taaloga foi lea e sue se tatou avanoa o le ipu o le lalolagi. O le a le faamai lea e tupu mai totonu o le tatou iuni lakapi? O le iuni lakapi, e le o se mea a se vaega faaupufai, e le o se mea a se itumalo, e le o se mea a se, a se tagata se toatasi. O ai e ona le mea? O le mea a le atunuu. O le atunuu atoa. Ioe. Samoa. E lavea ai oe lea e te maimoa mai atunuu mamao po o fea lava le itu o le lalolagi lea e te mafuta mai ai. Ioe. E lavea ai le Samoa lea e soifua ma ola ifo i totonu o le atunuu lenei. E le faapito se mea o e a foi nei faapea ua na o Samoa o lo o alaala i Samoa nei e ona le iuni lakapi. Leai. Leai. O lea foi e aofia ai ma Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao i le tatou iuni lakapi. O lona o le iuni lakapi a le atunuu. Ae peitai la, o lea ua i ai ia nai atugaluga lea ua i ai, ona o le tulaga faaletonu o se tapenaga mo le tatou au, mo le faasauni atu foi i le ipu o le lalolagi. O le fesili, o, o, o le a le, o le a tonu a le, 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 le mai lea? A, o se mai sua, o se fuafua se, o se puga, a, ne i te i ua fofo sese. Ioe, ne i te i ua fofo sese taulasea. O le mea moni lava ia, tatou talanoa mama i le mea lea. Ua leva ona tatau ona kilia le, ua leva ona tatau ona kilia le, le Komiti Faatonu lea e i ai. Le Taitaifono ai ia le sa avea ma Palemia a le atunuu. E le o se tulaga eleelea lea e fai atu ai lau tala lenei. Ua leva ona tatau ona kilia. Ua leva ona tatau ona alu lea tamalii o le atunuu e fai sana malologa. Ia le tama foi po o le Taitai o le Itu Agai. Se i toe tuu mai le iuni lakapi se i se i filitagaga i ai le atunuu po o ai se isi o le a mafai ona pale mai e tauavea le Taitaifono. Ma se i toe faafoi uma atu i ai finagalo o le atunuu. Ua tatou vaaiga i le mea lea ua i ai. Ua pei lava o se aulakapei a alu ni aulakapia a si o tatou, ou te alofa i i nai alo ma fanau a le atunuu o lo o tausigiō i le tauaveina o le tagavai o si o tatou atunuu i taaloga ia faava-o-Malo, pei ona i ai le Taitoafitu, taaloga ia lakapi 15. Talofa foi i nai tamalii o lo o tauavea tulaga i faiaoga o tatou au lakapi ia. Pei ona i ai Muliaga Tele Brian. Ia, o le susuga ia tulou lau ua galo e taita le suafa matai o Skama ma Henry Suaka. Ia aua foi e i luma mai ma Henry a o tua atu le matou vaitaimi. Ioe. Tua atu le matou vaitaimi i le taimi o sau le alii foi lele o, a, se le tagata foi lele o Kempisi. Lea na faaigoa ia i nei ia tatou o Fusi Kapisi. Taimi o sau Kempisi le au, le au foi lea le Wallaby. A, le manu tuupuga. Ia po o ia foi nei le kagalua a le Wallaby. Taimi tonu lava matou. Ua leva tele na tatau na fai se gaioiga i le, i le, i le au a le atunuu, i le iuni lakapi a le atunuu. Ua tatau lava i le tatou faigamalo na se i silasila ane i le tulaga lea. Aua le tuufaua le mea lea leaga e le o se au a se aiga. Ioe, e le o se, e le o se iuni lakapi a se aiga. E le o se iuni lakapi a le pa. O le iuni lakapi a le atunuu atoa. O au la o le Samoa e i ai lau, e i ai lau ia foi aiatatau i le tatou iuni lakapi, ua tatau ona sui le, ua tatau ona sui atoa le pulega lea. Le Taitaifono, le Taitai o le Itu Agai. Ou te le o talanoa faapolokiki foi lele a mea ou te ita i le Taitai o le Itu Agai. Leai, ua tatau ona sui. Afai ua tele mea o lea e fail mai ai, a, aua o tagata nei o nei le laumaluia i le tulaga o le le iloa po o fea ua ave i ai tupe a le iuni lakapi. Lea foi e tulai mai ia scammer lea avea nei ma faiaoga o le tatou au 15 ia Mahonri Suaka. O si tamalii foi lea sa ia laga le tulaga faaletonu ai o tupe a le iuni lakapi, a o taalo ai. A o taalo ai le ipu o le lalolagi, maea ma le ipu o le lalolagi, lea sa fai faatalanoaga i luga o le leitio Niu Sila. Le tulaga faaletonu o fea ua ave uma i ai tupe na aumai e le atunuu le, lea na au le fia miliona. Ua tatau ona sui. Ma lau tuualalo i le Taitai Fono, po o le Taitai o le Itu Agai, o lea ou te talanoa i le taaloga, ou te le o talanoa atu i Vaega Faaupufai. Ua tatau ona faamavae mai lenei Taitai. O le a soona saofai lava ua le, ua le toe, ua atili ai ona leai ni tupe a le Iuni Lakapi i le mea lea. Ana ua sui se isi e suia ia Tuilaepa i avea ai ma Taitaifono o le Iuni Lakapi, ka fio lae. Ou te iloaga ua le ofi le account a le Iuni Lakapi i le alolofa o kamupani, o aiga mai atunuu mamao e tuu mai le tauau e toe lifi i luga le level e i ai le tatou au lakapi. Ioe. A o le mea lea e i ai, ka fio la e lava e sole. O le matuai matautia o le mea lea e i ai, o le au lea a le atunuu, tulou lava nisi o taaloga. Tulou lava nisi o taaloga o lo o fai ai ia, ia nai o tatou alo ma fanau ma sui o Samoa. Ae la tatou talatalanoa pele lakapi ona o le lakapi lea tatou te i ai. I le matautia o le tulai mai foi e le atunuu, e lagolago le tatou lakapi i la aso i laka ita vaai. Ioe. E matautia le lagolago a le atunuu. Ona o lana au o lea e tauavea le tagavai o Samoa. A o le a le mea lea ua i ai? Fai taaloga a le Apia Park, tau leai nisi. Ioe. E le o le tau la le mafuaaga, e le o le tau o le tike le ulufale ai. A, ae ua leai se favor o tagata. Ua leai se fiafia o tagata e toe o e lagolago ia mea o lakapi. A o le mea na i ai le lakapi a Samoa i la aso, a o lelei na faagasolo tulaga o tupe ma lelei le tauaveina o le tatou au. Po o le a le tau o le tike le oo le $50, oka e le ofi. E sii le isi i luga o le isi. Le Apia Park. Kai le Apia Park. Ae a taaloga ia na uma atu? Ae a taaloga ia na uma atu nei? Nei ma nisi. Na i ai tagata, ae e le o le mea lea sa ta vaai muamua i la aso. Lea la sa faatalanoa ai foi i nisi o polokalame, pei foi ona i ai tatou tautai ae. Ou te iloa ana faapea foi e tuu i lalo le tau o le ulufale, ailoga lava a o i ai nisi. Ailoga a e tumu. Ua leai se finagalo o le atunuu i le latou au ma le lagolagoina o le latou au o le manu Samoa, ona o le tulaga faaletonu lea na i ai, lea i ai i le taimi nei. O le a ea le mea ua le pei ai nei tagata o taitai o isi, o isi faigamalo ma taitai o e faauluulu i ai uni lakapia i isi atunuu? Ai loa la ua faaletonu faamavae. O le a soona saofafai lava ni mea a le latou aiga. O le a soona saofafai lava i le uni lakapi o se mea a le latou aiga. Se alolofa ia. A tou alolofa i le atunuu, faamavae. Tuu le avanoa i isi taitai o isi tamalii o le atunuu e o atu e taitai le uni lakapi. O le manatu e o outou na outou e iloa lote tupe o na mea. O le umi na i ai o se tagata i se e avea ma taitai, o le puga fagau foi na o lona malosiaga faataitai na. Ioe. O le umi na tūtū ai o se isi i le mea lea, o le mauaa foi na o ona aa ma le malosiaga na o le e oo i ai lona power. Ua tatou vaai i le faiga i le sui i le taimi atoa na i ai le faigamalo talu ai. Ua laki le tatou vave. E moi lava la i lenei taimi o lo o o lea lava o lo o faatali le atunuu i le taimi e sei ai le aa. Ae sui ia ua sui le Malo. O le auga lea ma le faamoemoe o tatou manao tatou ia i ai. Ia sui le Malo. Pe sei la le tausaga nei le aa, pe sei le tausaga fou. O le mea sili ua sui le Malo. Ka fio lae aga toe o mai le faigamalo talu ai. Lea ua mau aa. Lea ua matuai mausali le aa. Ona o le a? Ua ova ma le fia tausaga o saofafai. Ua ova ma le fia tausaga o saofafai i le pulega a Malo. E le faigofie foi la le seiga o le aa. Leaga foi ua mau aa. Ia a le mau aa se vaai le pa le falemai i le fia tausaga lea pepese mea na fai e le HRPP, mea na fai e le HRPP, a o lea ua toe omai toe faitio i le pa le falemai. Le a mea na le fai ai i lena taimi? Se ou te fai atu lava ona ou vave iloa o le tulaga lea, ua leva ona ou alu atu e ta atu ni fuafua e fai ai le pa a le falemai. Ia la toe o la e faitio i le pa a le falemai. A o le a le tou mea na fai? Fea le mea e faavae ai le tou alaga lea tou te alaga ai? Mea na fai e le HRPP. Mea na fai e le HRPP. Ioe. O le mea lena lea ou te ofo ai. Lea foi la tutu ai i le le sa avea ma taitai o le Malo i tausaga i paeaiga talu ai. Ua matuai mauaa lava le tu lea e tu ai totonu i i. Tulou lava o le upu e to ia te au. O le a ea le taimi e faamataga ai le aa lea ma sei ese? Se i totō se, se laau fou i totonu o le tatou iuni lakapi. O le umiga ola o se laau, e fua mai ona fua ua le tutusa foi lea ma le, ma le amataga. Ae o se laau e fou le, le, le totoga, o lana fuaga muamua o ka ni fua e gata ai fua. Fai o le sua malie, au lelei, manaia, la popoa. E leai se isi e toe fia ai i fua o se laau ua leva ona tutu. Tai pei lava mo le niu. A ona paoga le niu, ua matua. Sole, e lapoa lau moko le, e lapoa lau moko i le, i le niu e oo atu le pulu, e lapoa ai lau moko. Ioe. E faasologa matua le laau ma mauaa, ae faasologa mimiti ona fua. Ma ua le sumalie. Ioe. Ae ana ua aveese le laau tuai lea, ae aumai se laau fou e toto ai, ka fio la e ai se sua malie o fua. Ioe. Ai lava se sua malie o fua. E fia kofo uma mai ai so o se Samoa o lo o i le lalolagi atoa i fua o le laau fou lea o le a toto. Ioe. Ia o le mea lea i ai. Ua mausali aa o le vi. Ua ai atu. Ua matua, o la e maua le magogi o le vi, a ua matuai le toe sua malie. Ua maua le mea foi lele ua tuu ai lava e faatalaloa i lalo fua ma ai e pea. Ioe. Pei lava o upu a le tusi. E le mafai ona fua mai e se laau leaga i le taimi nei, ni fua lelei. Ua tatau ona aveese le laau lea. Ae aumai se laau lelei se i tatou ai ni fua lelei. Talofa e i alo ma fanau a le atunuu o lo o tui le tino. Fai lau tala la na ou oo i ai. Ioe, nei au ke logo i lou tauau lea. A, tauau uma e lua. Ioe, i le sikalamu. I le sikalamu. Ia aua foi le, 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 le tulaga lea na ou taalo ai o le na ou valu. Ia vai le aka so kali wale le pipi o aka i lunga i le. A, le tulaga foi lea o le kaukau, kaukau le vao kama. O le kaupe le vao kama. Se le kama foi lea pei e kaofia, pei e lokaga mai i tua le mea, a. E ari. Ioe. Lea la fai atu lau tala. Leaga o lea lagona e oka tino leaga o lea foi na na matuai faaletonu ai ka ita i le taumafaiga o le au. A o lenei la ua matuai mausali ma ola matuai mamau aa o le laau lea. Lau fautuaga. Ioe. Lau fautuaga. Ua tatau ona sei ma le aa le laau lea aveese mai. Ioe. O le mea lea i toto, o le mago. Tatou te ai mago ai. A lea ua ola ifoga o le tamaliki le mea. O ai se laau faalafufa o i o i ai i totonu o le vaomatua o le atunuu i le taimi nei ma le taimi nei? Le soifuaga. Tamaligi. O le ola a le tamaligi le ola a le mea lea ua ola ai totonu o le iuni lakapi. Ua matuai malu uma ai mea uma. Pea mo le tagata faifaatoaga. A e saugi e fai le faatoaga, toto le talo, toto le fai. E le mafai ona ola lelei le talo ma le fai pe a le ta le malu lea. Ioe. E kau ke fiu lava la e fesuisuiaʻi atu nai faiaoga o au lakapi. Suisuiaʻi atu nai faiaoga. Suisuiaʻi atu nai tamaiti. Le malosi lea e sau nei. A le aveesea le kamaligi lea e faalafua i totonu i i, le malu ai le mea, e le mafai. E le mafai. E le mafai na ola lelei le maumaga se i aveese le kamaligi lea e malu ai. Leaga e manaomia na susulu i ai le la. Manaomia na maua e ave o le la. Ioe. Ae le o manaomia ni, ni laau faapea e malu ai se mea. Atili ai na pepe talo ma, ma le ola. Ua tatou vaai nei i ai i le mea lea e i ai nei. Toatele o o tagata sa lagolago i le Iuni Lakapi, o nai tagata faipisinisi, ua aveese le latou lagolago. Leaga foi a togi mai le tupe lea, iloa po o fea lea e magoto ai. Ioe. A togi mai le tupe, le iloa po o fea lea e magoto ai. Lau tala moni lava le fai atu. Leaga o le ua tele le laau, ua tele foi le mea ua malu ai. O le, ua le ola lelei se mea. Se vaai ua oo i, i faatinoga o le lakapi i totonu o Samoa, ua matuai malu uma. Matuai oti uma. Le ola. E ola, ae fiafia foi lele e ola faalautagitagi. Ke fai atu lau tala ana se vaofefe na loka latou sasaa i ai se vaivela foi lele e vave ai na make. Mo mea o vao leaga foi lele pei o le vao elefane, o le vao sofanua, o le vao povi. Ua tou vaai le vao, le vao sofanua. Ioe. Tatau ona fai se fua. Ua tatau ona fai se fua. A tatou alolofa le Malo, a tatou alolofa i le tatou iuni lakapi, faamolemole, fai mai e outou se fua. Sei le aa o le laau lea ma aveese. Aumai se laau fou e toto, se i o tatou tofo foi i ni fua fou o lena laau. Ua tatou le lavaa i fua tuai ia. Le a le fua? Faiina, faiina, faiina. Alu atu lava faiina, alu atu faiina. Po o le a le naunau o nai faiaoga ma, ma pulega o au taitasi, e alu atu lava sau faiina. Ona o le a? Ua le sumalie le fua. Ua le suamalie le fua. Ae ana ua sei ese, eli uma ese ma ona aa. A, sei le laau lea, aveese uma ma ona aa. Aveese, aveese ma le fanua. O ai ona aa? Latou uma ia e autafa i i le pulega lea. Aveese uma. Sui mai le laau fou, sui le eleele fou. E fua mai, e fua mai ni fua fou. Tatou te aai atu foi, e suamalie lava ona fua fou. Le au a le atunuu, e ese le pele iā Samoa o lana au lakapi. A o nei foi tagata se i fia o ese. Ua pei o se mea a le latou aiga. Auā ka fai atu nei, o se mea a le tou aiga, ae fai mai, aua e te tautala itiiti. E le i ai sou sao, vaai, he, au a le atunuu. E le o se mea a le tou aiga. So ia tou te sue mea i, i, i le au a le atunuu. Le fia alu ese mai le pulega a Malo. Le foi ua sau e fia nofonofo i i. E mo le taimi. O le finagalo o le atunuu lea i le taimi nei. O le finagalo o le atunuu lea i le taimi nei, e le toe fia foi mai le latou lagolago pe a le suia le pe a le suia le pe a le suia le pulega lea ma sei ese le laau lea. Aveese mai. E le lelei. E la soga faaola lea laau. O le tulaga lena. O le tulaga lena. Ua pei o ni mea aiga a nei tagata. Ua pei o ni ua pei se latou iuni lakapi. Pau nga pau nga le mea ua tou iloa e maua ai tou tupe. A le suia le Taitaifono ma le Komiti Faatonu a le Iuni Lakapi, talofa e ia Muliaga Tele Brian Neymar ma le tatou Seven. Talofa e sina tamalii, iloga le taaloga o le lakapi tau mai tau mafaiga maiga o le tatou au i la aso lea ua avea ma faiaoga. Talofa e ia Mahonri Suaka, lea ua avea ma faiaoga o le tatou 15. Talofa e i nai tatou au ia under 20, a, under 19. I le ku'i o tino o nai tamaiti, a o lea ua le matuai faaletonu lava. Ioe. Lau tuualalo, sei le laau lea. Fiame, Naomi Mataafa, le tamaitai Palemia, le taitai o le Malo o Samoa, sei ma le aa le laau lea. Faamolemole lava ua ka faaleo atu le finagalo o le atunuu. E le toe foi tatou i se mea tau o se au, se pine auro po o se pine siliva apa me mea magoa o le pine. Ioe, pine sulu, pine faamau napekini. E le toe oo i ai tatou. Pe a le aveesea tagata nei mai i pulega a le Iwi Lakapi. E to'i fua tino o nai nei tamaiti o lo o taaalo, ua le o toe i ai se lagolago a le atunuu. Ioe. Ua le o toe i ai se lagolago i le atunuu. Ona ua, ua tupu le laau, ua ola. Ua mafala solo ona, ona lala. Malu ai le eleele atoa. Ua sosolo ai le limu, ua fulufulua ai le tino o le laau. Kala ngā liu mina kapi. Ioe. I lona uiga, a alu ese le isi, ese lona foi fai atu se kala e toe alu ese ai le isi. E le fia o ese uma. Ua pei o ni mea a latou aiga foi kale. Ioe. Ia, o matua ai loa ma le E le o leoleo i nei Samoa. Na le taua le motu ai nei le Pasefika i leoleo i o fai atu. Alu le osofaiga. Ah, osofai le maketi. Mo se maketi i la atunuu i nei Pasefika. Maua mai loa ma le tamaitiiti lea. E mau mai la. Ah. Mo mea o taga pepa maluaga foi ia tai pei o lou alofilima le lapopoa. Maua mai loa fai moliaga. Fai moliaga o le tamaitiiti. Molia, 10 taga pepa ia ua molia ai pei o lou alofilima. Fai mai loa ma le taitai leoleo, ave loa i tua e loka ma ave e molia. Toso loa e le aualii si tamaitiiti la e augani mai si tamaitiiti la e ganu mai. A tusa la e talanoaga ia i le latou gagana a le latou atunuu. Tusa la lea o le a faa-Samoa atu le tala tamaitiiti. Fai faatali, tali, tali ai le mea la ou fia fai atu ai. Tali ai le mea la ou fia fai atu ai. A lea ua loka i tua lima foi ia ma taitai e le aualii e ave i le sela. A e ave e loka. Tali ai le mea la ou fia fai atu ai faamolemole. A lea e mulimuli atu ai ma le taitai leoleo. Aua o le taitai leoleo lea na alu i le osofaiga o ia lea na lea na taitaia le osofaiga. Se faamolemole faatali o lea e i ai le mea la ou fia fai atu ai. Fai mai loa ma le taitai leoleo, faatali. Se i fai le tama po o le a le mea na e fia fai mai ai. O le a le mea na e te manao ai? Le tala a le taitai leoleo, o le a le mea na e te manao ai? Ma le tamaitiiti. E le 10 mea na maua ia te au, 15. Vaai le mea lea e augani ai le tamaitiiti. O fea le isi lima? E le 10 mea na maua ia te au. E 15. Lona uiga, o lea le taga a le taitai o le O lea i le taga a le taitai leoleo le lima. Po o se isi o le aualii ia na o le osofaiga. Se tamaitiiti i ngā faamaoni. O le uiga o lau tala i le faamaoni o le tamaitiiti. E iloa lava le tamaitiiti o lea e loka agai ai i maluaga. Ah. A o lele. O le a iloa le tamaitiiti o lea e loka agai i maluaga a o lenei lava e toe augani atu faatali se i. E 15 na mea na maua i kona lana ato a lea ua taofia na ia na o le 10 mea ia e molia ai na ia. O le taga la ai lea ua alu ai le lima. Tali le fesili na i le aso a taeao. A o le taimi nei, tatou agai i le soalepule la ua sau. Ioe, tatou La e faatalanoa atu ai le Minisita o, o le a foi nei. Le Minisita o Tupe po o le Afioga ia Lautimuia, a fua ua le se vaai. Tatou foi mai le aso a taeao, vaai po o le taga ai lea ua alu ai le lima lea. Ae o mo lenei afiafi, tatou agai, tatou te maimoaina le tulaga i le faatalanoaga a Tapuala le Soalepule i luga o le TV 2 po o le TV a le EFKS ma le Afioga i le Minisita o Tupe, le Afioga ia Lautimuia Afoa Uelese Vaai. Mai lalo o le faleoo i Samoa nei, faafetai le Moatoga, le tatou major sponsor, po o le Afioga ia Lupe Matasila Vaa, ma si ona faletua ia Leala Tagomoa Fuimono Suifalii, ma tatou kamupani o le Moatoga, ia ma nisi o pisinisi ua mafai ona lagolago, tuuina atu le tatou talanoaga nei afiafi. Ae mai lalo o le faleoo, faasoifua, manuia le po.